membantu menyembuhkan batuk, pilek, demam, ternyata bisa membantu mengatasi asma. Halo, jumpa lagi dengan Oma Ning. Seperti biasa, Oma selalu ingin berbagi sehat cara alami untuk Anci, anak cucu, dan kita semua tentunya. Kali ini Oma ingin berbagi satu tanaman obat yang imut-imut daunnya. Ini dia. Ini namanya daun saga. Ya, dia merambat dan memang masih kecil ya, jadi belum ada bijinya, belum ada buahnya. Ya, daun saga ini dikenal dengan nama Latin Abrus precatoris. Ya, Abrus precatorius. Abrus precatoris. Ya, tanamannya ini memang merambat. Daunnya sangat berkhasiat untuk obat. Ya, tetapi menurut penelitian ini, biji dari daun saga ini beracun. Kadang-kadang begitu Ancu, ada satu tanaman obat sebetulnya khasiatnya tinggi, tetapi ada bagian tertentu dari tanaman tersebut yang beracun. Jadi kita ambil daunnya aja kalau untuk obat, bijinya nggak usah, bijinya ditanam. Oke, tanaman ini berasal dari Asia Selatan, namun sekarang tersebar di seluruh belahan dunia ya. Karena bijinya beracun ini memang harus hati-hati betul ya. Dan informasi ini Oma dapat dari Daftar Inventaris Tanaman Obat Indonesia tahun 1994. Ini yang dibuat oleh Kemenkes ya. Biji saga ini mengandung bahan kimia bernama abrin, namanya abrin kalau bijinya ya. Termasuk bahan kimia beracun gitu ya. Data sementara memperkirakan bahwa racun abrin inilah yang membunuh virus dan bakteri ya. Jadi seperti halnya tanaman obat mahkota dewa, orang udah takut dulu ya, oh ya awas bijinya beracun, bijinya yang beracun. Tapi buahnya, daging buahnya enggak. Seperti ini juga. Daunnya malah jadi obat ya. Bijinya saja yang beracun. Oke. Nah, kandungan daun saga nih daunnya kalau dipetik ini mengandung vitamin A, vitamin B1, vitamin C. Ya, banyak nih kandungan vitaminnya. Juga termasuk vitamin B6. Selain itu dia mengandung senyawa kimia saponin, flavonoid, tanin, dan juga alkaloid. Kalau sudah ada saponin, tanin, flavonoid, alkaloid seperti itu ya, biasanya pastilah dia mempunyai khasiat obat ya. Ini penelitian dari Fakultas Farmasi Universitas Gadjah Mada menyatakan bahwa daun saga memiliki beragam nutrisi. Ini penelitian ilmiah. Seperti protein, kalsium, vitamin A, vitamin B1, B6, juga vitamin C. Ini menurut Gadjah Mada. Terdapat senyawa oksalat, glisirizinat, glisirizin, pentosan, dan poligalakturomik acid. Wah, bahasanya ini ya, rumit ya. Oke, khasiatnya sekarang dari kandungan senyawa tadi ya, flavonoid, saponin, polifenol ya. Ini ternyata daun saga bisa membantu menyembuhkan batuk, pilek, demam, sakit perut, gigitan serangga. Kalau sudah arahnya gigitan serangga, artinya ini obat luar pasti ya. Jadi saga ini bisa dijadikan obat yang diminum, nanti bisa diseduh air mendidih atau direbus. Cuman mohon maaf Oma nggak praktekin ya merebusnya, soalnya daunnya sedikit, masih kecil. Biasanya kalau ini nanti sudah besar, untuk menjadi satu obat biasanya satu genggam atau satu jumput ya, kira-kira ya segini sekali pakai nih misalnya ya, bayangannya begitu ya. Mengatasi juga diare ya. Lalu sifat antioksidan dan antibakteri dari daun saga
membantu mengatasi diare gitu. Daun saga juga bisa bermanfaat untuk panas dalam kalau diminum. Ini sangat menarik. Nih khasiat lainnya dia ternyata bisa membantu mengatasi asma. Tentu saja kalau arahnya ke sana, masih saran walaupun secara penelitian daun saga ini berkhasiat obat, tapi kalau misalnya untuk penyakit asma, sarannya sih tidak tunggal pakainya. Coba daun saga ditambahkan jahe merah, ditambahkan lagi dengan daun serai misalnya begitu ya. Jadi sama-sama tanaman obat dijadikan satu. Nanti akan terbentuk satu ramuan atau terjadi satu ramuan yang akan seimbang yin dan yang-nya ya. Selain mengatasi asma, dia juga mengatasi malaria. Ini ya, mengatasi malaria dan juga mencegah diabetes dan kanker. Ini Indonesia ini mengkaya banget ya. Herbal yang untuk diabetes aja, ada ratusan mungkin ya. Ratusan, banyak sekali. Kemudian untuk kanker juga gitu. Ya, jadi kita tinggal pilah herbal apa yang ada di dekat kita, lalu kita coba. Nah sekarang kalau cara mengolah biasanya misalnya untuk, ada satu khasiat lagi untuk sariawan. Ini digunakan sebagai obat herbal karena memiliki efek antibakteri dan antivirus, anti radang. Waduh, antinya banyak. Antioksidan. Kalau berkhasiat untuk kanker pasti antioksidannya tinggi ya. Lalu berbagai efek tersebut mempercepat penyembuhan luka akibat sariawan. Caranya bagaimana kalau sariawan? Nah ini gampang sekali Ancu. Ancu boleh nih misalnya ada tanaman yang gede ya. Kira-kira segini deh ya. Ini kalau Oma praktekin ini habis tanamannya ya, daunnya. Iya segitu, lalu direbus gini. Caranya kalau misalnya untuk sariawan ini bisa merebus daun saga ini sebelumnya diwenyet dulu, diwenyet itu dihaluskan lah, ya dihaluskan kemudian bisa direbus misalnya 3 gelas gitu ya, direbus kira-kira 5 menit atau 10 menit boleh lah dengan api kecil, ingat ya apinya kecil. Lalu nanti bisa digunakan untuk kumur. Boleh ditambahkan dengan madu karena sariawan juga bagus ya diatasi dengan madu. Dari cara mengolah ini tadi ya, Ancu kan sudah bisa membayangkan bagaimana saga ini bisa jadi obat. Sekali lagi Ancu, untuk mengatasi berbagai macam penyakit kita bisa menggabungkan. Tadi kalau sariawan misalnya apa ya gabungannya? Ini kan ada daun herbal yang anti radang juga. Kalau yang pahit bisa dipilih sambiloto. Itu bagus. Itu cepat sekali mengatasi luka ya, luka sariawan. Bisa juga kalau nggak tahan pahitnya dipilih daun sirih. Sirih bisa juga ya. Oke, jadi banyak sekali cara untuk kita bisa mengatasi berbagai macam keluhan ya. Oke, tambahkan lagi nih Anco, ilmu sujuknya Oma. Kita fokus ke sariawan aja dulu ya. Untuk mengatasi sariawan tuh ilmu sujuknya bagaimana? Gampang ya. Nih kita pakai basicnya. Kalau basic sujuk itu ini kepala, ini leher, lalu di sini dada kita. Kemudian yang ini di tengah begini, ini organ perut kita. Jadi kalau sariawan mulutnya di mana kira-kira di sini nih. Nah, di sini nih. Ini kan kalau jempol nih ada mendul gitu ya. Nah, ini di bawahnya. Nah, gitu tinggal ditekan begini saja. Jadi ini bisa untuk membantu mengatasi sariawan, mengatasi sakit gigi boleh ya dengan cara begini. Nah, ditekan-tekan sampai nanti hilang rasa sakitnya.
Tentu saja jangan dipaksain kalau nggak kuat, karena kadang-kadang kalau sakit gigi itu ya, kita neken-neken begini, ini sini sakit banget. Tapi nanti seiring dengan sakitnya ini hilang, rasa sakit di gigi atau di mulut ini akan hilang. Begitu Ancu ya. Jadi jempol kiri kanan ditekan begini ya. Oke, ini untuk sariawan. Atau kalau misalnya mau dikasih warna, misalnya panas dalam tadi ya, mau dikasih warna, kasih tinggal warna biru atau hijau boleh, jadi yang menyejukkan ya. Jadi bisa dengan cara tekan-tekan, bisa dengan warna. Oke Ancu, demikian tadi informasi dari Oma, semoga bermanfaat untuk Ancu dan kita semua ya. Semua orang bisa sehat.